Conoce Tulancingo y todo México. Estamos hasta Guadalajara, Jalisco. Vengan y conozcan un lugar que se llama Bosque La Primavera. Venimos a este bosque porque tiene aguas termales. Están riquísimas. Vengan y conozcan. Queda aproximadamente una hora del centro de Guadalajara. La entrada de estacionamiento son 30 pesos y por persona otros 30 pesos. Vengan y disfruten de este hermoso, bello paisaje. ¿A poco no? Se te antoja venir. Te recomiendo que vengas con ropa cómoda e igual zapatos cómodos. Sus horarios son de 8 de la mañana a 5 de la tarde. Aparte de disfrutar este hermoso paisaje, también disfrutarás de sus aguas termales.